It's getting exciting. The Nyawopes must be in the bodies by now. Definitely. Shoes laced up, race numbers pinned to the t-shirts. We're ready to go. We have Uchemp Lovo here. We know him. He's running out from Cape Town, Durbanville. Yes, sir. Mhlekazi, welcome to our platform. Ngenhliziyo yami yonke Nkosi ndiyabulisa nakubaphulaphuli nababukeli bakho Nkosi kakhulu. Siyabulela ukuba nawe Mhlekazi. Siyakwazi ke uba ungumuntu wepace. Siyayibona itraining yakho xa silandela iplatforms ezinjengo TikTok. Siyabona othulani pha bezama upush uba kuleqwa amaxesha athile. Kulonyaka ihambe njani amalungiselelo wale race yangomso? Uyayala nokuthiwa ngumlilo webosisi. Ndim ke lowo nditsha ndibele uthuthu msinyane, but the most important thing is to be here. This is the ultimate human race for a reason. It goes into your mental health. And I always say, when you get that medal, people need to be reintroduced into who you are. It changes your perception in life. It changes your view and your outlook, and in a most humble of ways. And izapha ngokwesithandathu. Asoze ndiyeke ngoba I'm continuously in pursuit of finding out who am I in the most volatile and intense of situations. Siyabulela Mhlekazi. Enye yezinto siziqaphelayo kuhambo yakho yokubaleka. Sisoloko sibona unemibhalo ye-autism. Ikhona ke i-campaigns ebesike sazibona usenza i-collections nantoni. Sixelele more about that. What is behind this campaign? This campaign is not to raise funds. This campaign is not, I don't want people to give me money. I don't want people to spend money on anything that I do. All I want is people to know what is autism and understand and be involved in a dialogue and not look at it in a dark way, which genuinely amputates. And when I use the word amputate, Baugas, when you amputate your hand or your leg, there's a prosthetic for that. But when you amputate one's spirit, you don't come back from that. And I live in that space of autism with my son, and I've wired my head to be in that space, and I would always be there, and I will always raise this conversation until people respectfully engage, and I will respond in an insightful, informative, relevant manner so that it changes. Ngoba hayi ufuna ukuxhelelwa nje inkomo, hayi ufuna uqatshulwa, hayi ufuna ukwenzelwa into ethile. It hurts, or akaqeqeshekanga, akanambeko, akacacelekanga, asimfuni kwindawo enethu. All we've heard these things, and we've heard how hurtful they can be, but I've made it positive because that's how I look at life. Now people are able to engage, and people are able to look at autism and say, we shouldn't discard people. We shouldn't mock and belittle and ridicule and humiliate people. You know, we are, as a society, have this incredible, a hugely important responsibility of raising our kids. And that's all I want to achieve in life. That's all. Siyabulela kakhulu. Sicinga uba ubalulekile lo msebenzi wenzayo Thole. Sikunqonelela konke okuhle. Sixelele kodwa ke ngomso inhlelo zethu sithi siyamazi kuChristina akadlali ngalomcimbi. Kudala emane sithi i-targets xa zibekiwe masifunyane. Ithini imeko yethu yangomso iplan? Nkosi ngelithuba loba ndi-adresse not wena, ndi-adresse yena. Mamela ke Christina mntanamandla ngisathole qaqane mfingo mzimtsho duma welane mlanja welelwa zinkonjane zona zimapiko made. Ndim ophangelayo mntanam, ndim obhatele le race, izihlangu zemali yami ezi mntanam, ndim oze apha. In 90 kilometers mntanam andiqonde understand usuke etown yongena eWorcester ngenyawo. Mntanam okoba ndiyigqibe le nto ndifumane la medal undibambe ngazo zozibini naye wonke umuntu make siyeke masiphume kulo mkhuba. Nasiphume kulo mkhuba wexesha. Kodwa ke masingashwazi intshaba. Masingashwazi intshaba. Christina, siyanqanda singabazali. Utata makayeke ongcungcutheka. Siyabulela kakhulu Champ. All the best for tomorrow.
siyabulela mhlekazi. Thank you.